E gadgetsnan p'e fin di aña ya ta pará kla pa abo bai hasi bo shopping. Si bo ta buskando algu interesante pa regalá e diferente personanan den bo bida i bo sa ku ku teknologia bo no por faya, laga nos sugerí e modelnan aki. Tecnologia. Tecnologia. Setar NV ta introdusí su kampaña di mas grandi, esta, su kampaña di e fin di aña. I tur aña nos ta pendiente di kiko nobo nan tin pa ofresé na tur nan klientenan eksistente i no eksistente. I atrobe pa fin di aña nos tin hopi kos nobo. Mi ta kere hopi hende por a lesa algun siman pasá ku nos a launch nos netwerk LTE. Ainda nos no ta kla pa launch esaki komersialmente, nos no tin pakete p'e ainda, pero nos ta bai lansa esaki dentro di un par di siman. Keme mi kier alvast mustra boso e telefonnan ku bo por kumpra na Setar ku por konektá bo riba e ret di mas lihé na Aruba. E promé ta e HTC One, ku ta un telefon di mas nobo ku HTC a introdusí, ku tin hopi diferente features. Un di esunnan interesante ta ke tin Beats Audio, ku ta e audio di mas mihó ku tin aktualmente pa selularnan. E di dos telefon ta un eigenlijk ruman di un hopi konosí, esaki ta e Samsung Galaxy 4 Active. Mi ta kere tur hende lo sa di e Samsung Galaxy S4, esaki ta su ruman ku por bai den awa. Esaki ta e ruman ku ta landra tambe. Samsung Galaxy Note 3, Kiko ta interesante di e telefon aki? E ta bin ku su holoshi. Bo ta bisti e holoshi aki, bo por kontestá yamada riba e holoshi, hasi yamada, bo ta wak ora ku un WhatsApp message drenta riba bo holoshi. I manera bo ta wak hibando e tin un kamera tambe, ku bo por saka potrèt gewoon dor di bira bo man i klik. I pa esnan ku kier renobá nan kontrakt, Setar tin algo hopi special pa nan. Pa temporada di Pascu nos tin algo hopi special pa hendenan aki. Pa cualkier contract di postpaid regular of postpaid hybrid cu bo renoba of cu bo aplica nobo p'e, bo ta haya yamada sin limite tur anochi y tur weekend pa e duracion completo di bo contract. Y si bo a kere cu esey ta tur, ata e double special. E ta inclui yamada y sms sin limite pa otro celularnan di Setar. E ta inclui minuutnan pa yama internacional. For di e minuutnan aki bo ta yama otro operadornan y fix tambe. Y e tin data den dje. Ke manera e ta un pakete cuminsando na 104 florin so cu tur cos den dje cu bo lo mester. Di e specialnan aki pa temporada di Pascua nos ta entrega tur cliente cu ta cera un Contract nobo di postpaid of cu ta renoba, nos ta duna nan un MiFi completamente gratis. Bo. Tur e ofertanan aki ta valido te cu dia 31 di december na tur teleshop di Setar. Busca di bo na tempo pa bo no keda afo.